Ma kotîme ra rae, şîme Tuncelîye. Şîme melmeketê hard û asmen û uwe. Tuncelîye ra hen vajîno. Raşt ke Tuncelîye de kata sonê şêrê, ya ko namê hu ju ewlîyayî ra gureto, ya kî wu ko ju ewlîya wo. Tîj ke kamcî koy sero vejîye, sana kamcî dar û ber, sarê Tuncelîye kelê ho sonê pêbirnenê. Kata sonê şêrê, binê kowu de uwe eve viraru vejîna. Kot ke uwe vejîna, sarê Tuncelîye uza kerda jare. Dêma, coka Tuncelîye ra vanê diyarê jar û diyaro. Namê Tuncelîye nîya vejîyo. Ma kî na vatî sero kotîme ra rae, şîme Tuncelîye. Wazeme ke ma ke çi dî, biyarîme sima dust, pîya bare keme. Bêrê nika pîya şîme memleketê hard û asmen û uwe. Bêrê şîme memleketê tîj. Bêrê verva tîj şîme. Eke kotîme Tuncelîye, ma virende leylek dî. Dîregu sero halem virasto, jûye nîsena, teka bîne perena ra sona. Ma waxtê Festîvalê Munzur de şîme Tuncelîye. Wast ke na sabîyane biyame sima dust. Roza festîval sodir zerrê suke de fetelayme. Suke de xeyle qewey estê. Hama hama butik pirr ê. Jede kokim tey nîsenê ro, kaoto, domîna, tavla kay kenê. Dîne ra ma festîval pers kerd. Yîne ma rê festîval sero qesey kerd. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. Xêr ama. Xêr mendo. Çitur ya? Wes a, rind a. To na saate helmo ma der o. Tu çitur ya? Ma aş ken işte. Dewu der mi? Kar gure der mi? Tolme, fetelîme gane. Anyar mı sen? Yanî na festîval de işte nustox yenê, qesey kenê, ve senatkarê veng yanê, lawik vanê. Sonê sima, gos danê, gos nêdanê? Tabi elbette ki gos dame. Zonê ma, miletê ma, mecbur ta ca yardımcı bime, ta halqo keme top, zerdê ho ki qesey kenê, iyi kötü, senatkarı gos danê, böyle halkın yanı ki toplaması bir, tabi ki sevinmiş beme. Tunceli rind beno ya durumun yanı. Na festîval de jede silxet o ya ki festîval ke nika qedîya onc milet ta maneno? Ya milet ta kes nêmaneno. Beno tol sono. Na festîval de dewu mewu ra, qazawu ra milet beno top yeno. İşte sade ozanu ra göre, toplumu ra göre yenê ama başka de na Tunceli çi esto, herkes dağılmış bi, Tunceli bena tıp tol sono. Wes war ve. Haq rajî bo. Haq to ra ki rajî. Teşekkür ederim, sağ ol. Apese, Ewro festîval o, tu festîval ser o se vana, sona, nêsona? Ma ke bese bikerîne, ça son şenlixîya, son gos dan ma, ça nêşêrî. Sona lawikû gos dana? Festîval ra tepîya se kena? Ma festîval ra tepîya ho rê bese kerd yon naza tenê aylemis bon, son ho rê çê de vindon, se kerîne zewî. Na festîval to ra gore rind o, xiravin o? Se vana, na festîval ser o çi qesey kena? Ma ça xiravin bo, şenlixîya, lawikû vanê, şenlixîye rind a. Milet yeno, zumîn görüşmüş beno. Ta Almanya ra yenê, her dış dewletî ra, o rubade ra butu yenê. Yenê gos danê. Rind o, ça rind nêbo. Ewro roza virêna, tu ta ronişte wa, ça nêfetelîna? Nika cinaza esta, some cinaza. Dewa ma ra jü hermete mefet kerdo. Some cinaza, cinaza ra tepîya ho rê some wertê miletî. Wes war be apo. Haq rajî bo. Sen de sağ ol. Allah razı olsun. Festîval ke nika qedîya, ti roza bazara ston de bîye nîyade, na çarşî de ti keş nêvînena ke. Na festîval toa na dukanû rê, ya kî zöv wayîrê karî rê toa fayda ho esta? Fayda ho esto tabî ki. Tabî ki fayda ho esto. Satış beno axirî. Fayda ho esto. Yanî hîrê çor roj durumê, yanî ewku beno rind ama ura tepîya onca sukuto yanî. Na sarê îtay jêde festîval îşte tarixê Tuncelîye, orf û odetê Tuncelîye ser virajîno. En azından hem vajîno. En vajîno, tabî. Sarê îtay a çim ra nîyadanê ya kar beno rind, milet yeno ta çi roseme, a çim ra nîyadanê. Kamcî çim ra nîyadanê? Ekserî yenê ta siro kamê ta tenê çi roşîya, a çim ra kî nîyadanê. Yanî jêde ewk nêbeno yanî. Ez to ra vajîne. Jêde a çim ra nîyadanê. A çim ra nîyadanê. Zonê ma wera her zaman vajîno. Zonê ma her zaman ti gellewç vajîne. Her zaman vajîno yanî. Zonê ma ewk nêbeno yanî. Uza ra vejayme. Ju cênike dîye. Xeyle qefelîyaya osêne. Hetê ju ra eve destê huyê ju porê ho peyser estêne, hetê ju ra kî eve destê huyo bîn dorme sandiqe kerdêne pak. Destê ho şip şay vî. Rîyê ho bine tîj de bîvî sûr. Ma honye guret, şîme lewê daye. Wast ke aye nas bikeme. Ma ve xêr. Xêr bi selamet. Çitur ya? Sağ olasın, rind e, Heq rajî bo. Sima senî, rind ê xo rê? Ma kî rind îme. Na sate hel ma do. Çond serrî yo ayakkabı boya kena? 30 serrî yo hemen hemen. Esmerli 30 serrî yo. Zöv to ra qeyr ta hermet postalı boya kenê? Ya hermet yazlık cênê pira, tabii ki tek tük ênê boya kenê ama zaf boya nêkenê. Mormekî kî sonê mormeke de boya kenê. Vanê bayana, işte arkêm boya nêkêm işte. Yani zaf zor o gerçekten. Ya camêrd, vanê hermeta ar kenê boya nêkenê. He, sonê canê bîna de boya kenê işte. Yani bayağı zorlamış benê ez. Tu zöv, işte. Tu zöv karo bîn kena? Zöv karo bîn çik? Yani zöv cao bîn de gureyena ya kî wera na postalı boya kena? Nê, nê, mi karo bîn nêkena. İşte mi gure nêdî, a ra na boya kerd. Domon estê? Estê. Yine pê çi kena weyîye, nîya pere kuno tu dest? He, işte, ya işte ne vêsan ne mird yani, hiç têmîye ra soyim yani. Tu her daim tera, henî ma her daim ta postalı boya kena? He, tera. Rozê berbîm, rozê huyîm işte. Têmîye ra sonim yani. Cênî kot postal no boya kenê? Ma cênî yazlık cênê pira, pek boya nêkenê. Teliga cênê pira. Öyle yani. Jêde camêrd boya kenê postal no? Ya, zêde. Ama camêrdî nênê boya nêkenê, sonê canê bîna de boya kenê. İşte. Tu ke raa virêne, tu ke raa virêne postal boya kerd, to a tengîye dîye? Tabii, tengîye dî tabii. Çi tengîye dîye? Vajîme ke se bî? sêr başka îs bikero, yanî nu gureyê bayana nîyo, cîna nîyo. Ya ma mi gurî nêdî, mi nu gurî kerd îşte, ti zana. Erjan ma rindek zaf nêzana ama. Na meste bêro festîval o. Festîval de to kar jêdîno ya kî timenî yo? Nê, nêzêdîno. Beno kêm, nêzêdîno. Çinayî ra milet jêde yeno îta? Qelebalix o, kes kes nêvêneno. Yanî, belî nêbeno qe. Festîval de kar beno senik, jêde nêbeno. Cênika ke postalû boya kena, ma se kerd namê ho nêvake. Hama a eve na karê ho, ho ve domonunê ho ra kena weyîye. Ma a uza caverdê, bîme rast. Festîval her serre omnon beno. Esmer festîvalê newîn o. Festîvalê Munzur de nustox tarix û orf û odotê Tuncelîye qesey kenê. Senetkarê veng lawikû vanê. Kay kay beno. Festîval esmer asma omnona wertîye 30 de sifte keno. Çor rojî yo. Meymanê ke amê îta, na çor roj de Tuncelîye nas kenê, Tuncelîye de fetelînê. Verva Tîjda ma ve xêr. Ewro Tuncelîye derime. Zerrê suke derime. Tuncelîye de çor roj Festîvalê Munzur esto. Festîval çor roj sono, ewro roza virêna. Festîval de orf odetê Tuncelîye, tarixê Tuncelîye ana ra zon. Nustox kitavunê îmza kenê, senetkarê veng lawikû vanê. Peroz, devdevê satê 1 de festîval sifte kerd. 13 cuamêrd kincê sipey kerde pay, sare de fose, her jû dest de çuya de derge amey meyda. Tepey de vinetî. Veng kot ra dawulû zurna, yî kot ra kay. Jû ver de, yîyê bîn pey de pê jûmîn gureto. Mordemo ke ver de çuya dey, çuya yîyê bînû ra xeyle derg a. Tene ke şî, aye ver çuya destê ho firaqet nat û dotê ho ro saneno ra. Yîyê ke pey de eve çuya destê ho ho seveknenê. Kay eve çuyû kay beno. Kaya dîne ke qedîya, ma şîme lewê dîne. Ma ve xêr. Xêr ama selamet. Sima meyman xêr amê. Xêr mendo, wazon ke tu nas bikerî. Namê tu çi va? Namê mi Mehmet Yıldız o ama soy isim ra kes mi nas nêkeno. Laqabê mi ra Uzun Mehmet vanê. Ap Uzun Mehmet, kawa ke sima kay kerd, çik o, namê hu çi va? Na Varvara, yani na Varvara dediği zaman hem zonê ma name kardır. Vercey 4 metre vor vorine. Nika baraj amê, vor senik vorina. Ondan sonra na kincê ma pire tumono. Fakat pire tumo o zaman, biliyorsun, Kuras ra virastêne. Serd bî, yanî hani vor vame, yanî vor zof a, serd o, yanî onun için Varvar vame. Hata uza amê, hata Hacı Halil ma amê, kalikê kalikunê ma, Silêman Dede, na çevrê ma de, çiqaş ke îsu bîyo kerdo top, qarşîyê dîne direniş kerdo. Fakat direniş de zof kayb kerdo îno. Hata o zaman vat sipê yenê, sipê yenê vozdê. O zaman ma rem do dîno yanî. Heyra, ça vanê Varvara Silemano? Nika na kayê ma dusmena qarşî ma eştîme vato, var var yanî. Yanî aşîra Silemano şîya tu vana? Umumî. Umumî halk kerdo top berdo. Yanî kalikê mi halk kerdo top, butu direniş kerdo yanî. Kalikê to Silema bîyo, namê o Silema bîyo, coka vanê Varvara Silemano. Varvara Silemano yanî. Henk dede bîyo yanî. Çond serrî yo to kay kena? Valla az 68 serre der o. Her roz kay, yanî belkî heşt serre kay kon yanî. Varvara Silemûn ra qeyr ju kawo de bînî kay bî. Kaykerdoxû ra ju ra ma na kay pers kerd. Name na kayîk Simsime vîya. Nika wazon ke birayê bîn lê mi doro, dey de qesey biker. Ma ve xêr bira. Xêr ve selamet, xêr amê. Xêr mendo. Namê to çi va o? Mehmet o, soyadê mi Barut o. Ta nîsen ro. Vaze qesê ke pers kena, vaze vajîne. Varvara Silemano çi va? Tu sa vana? Varvara Silemano aynî jê vatena Uzun Mehmedî ya, aynî jê qesê dey yo. Ma ke ho zoneme, nizoneme, na veyvu de kay kenê, kewrayîn de kay kenê. Nîya toro nîyanen de kay kenê, hesavo nîyanen de kay kenê, woyno de kawo de rind o. Tabî ke ma kay keme, woyno de rindek o. Ma na çuye se ke na, na çuye, çuya de derg a. Ma 12, 13 mordem me, çuya virêne 12 mordem, 13 mordem cêna. Na çuye qolun de nîyane gereke ey ke nata damaro, dota na damaro, ma na mi ho vera. Na çuye qolun de nîyane ke nivo, şikîno, o zaman se keno, dano ma ro, nika arkadaşê de Varvarê Simsime, haza da verê valî ro, xomo, yanî heşîrîya de, weytîya de nêne vete ke honde bivo. Ma to nîye tersena? Eke çuye bîyoro cor de sare to ro ya bîyoro sare to ro? O gereke mordemo ke na kay kay keno, gereke çapik vo, pêt vo, çelik vo. Çuyo ju ververo rast de yeno, çuyo ju ververo çep de yeno, çuyo ju usa ra ceme. Wexto ke hu ververê ho de, di ververê ho de usa ra guret, qey çu ma rê kî nêgineno. Tabî ke gereke na oyun gereke çapik kay bikero. Mordemo ke çu nano vera. Na oyun nîyaro. Qesê de tu ke esto vaz, ez. Ma na kaw de bîn sima kay kerd. Çu ca verda, nama kay çi va? Ay kî Simsim a. Varvara ke kay kerde, bas kerde, çu erzeme. Simsim a, yanî jê sema dönmüş beme, kay keme. Tabî ay kî peyra dano piro. Wexto ke peyra ke çip ke da piro, mordem çin de jü, arkadaş jü damir, o xil bîno ka da şîne. Yanî tabî gerek na oyun de hu bisevekne. Na tu nîya do, mordem gerek sert çip kay bikero. Nî hurd kay yê Tuncelîye ya kî zof cawu ra amê? Nîyê ma ke ho zoneme, nizoneme, ez 30 serre der o, mi ke sare ho dardo, wen dardo, veyvu de no weyînê Dêrsimî, weyînê Dêrsimî Varvara, hama Silemanu ra menda. Silemanu, yanî Silemanu ra menda. Tu kamcî aşîre ra wa? Ez Aliz o, Gewreke ra wo, Yeşilkaya ra wo. Ama Varvara Silemanu kay kena? Vavo ez. Silemanu nîye ama? Silemanij nîyo, ferq nêkeno. Ma pêro birayîme, pêro cîranîme, pêro yê juvînîme. Sileman vîyo, Usviz vîyo, Aliz vîyo, Kuresiz vîyo. Ma nika gereke birayî vîme, pêro pîya ayn ma birayîme yanî, aşîretçîn mekeme. Aşîretçîn nibena yanî. Nîya, nîya oyunu kay keme. Nika na tore ma de, Kirmancîya ma de, nîya na qesey nîya. Zurna ke çine vîye, kay kay nêbeno. Mordemo ke zurna cineno kî, jê kaykerdoxo kincê sipey guretê pa. Ma wik dî, ey de qesey kerd. Yena ta, nu çima zurna wa? Na zurna wa. Tu teyna yena zurna cinena? Ez yewna de zurna cinon, folklorê ma rê. He. Eke no folklorê ma merrero. Ma ke hinîyo rê bicina ala veng çutir vejino? Tenê qamisî vî kusika ma. Ala, ala rê. Zaf kusika, nika. He, nuka. Tenê rind emin nikena. Veng nivezena. Na, nuka tîce esta ya, tîce de bî kusik. Veng nivecino. Veng nivecino. He. Nika qe veng nivecino. Ala, ala. Wes nivecino. Ze uzay wes nivecino. Nê, nê, veng çuku, veng. Deqe sebir ke ez xo rê qamisî nerm kirî. Nê, nê, honda ke veng nivecino. Mi hendo ke nizin san nêm saat ra ver na qamisa xo kewn nerm. Eke rind biziniro. Çike tîce esta, germ o, bena kusik. Qusirê mi de seme ke qamise husik a. Ma se bikeme. Qamis bîyo husk. Qusirê mi de seme ke, sanatçî ma uza de cinenê, ayb mebiro. Nêbo, to werte araq de menda, ma reyna to kerda werte araq. Nê, nê, wes war be. Sağ olasın. Va araq bibiro. Çemê Munzur sero pirdê de kewe esto. Pird sero domon bîyê rut, uza ra çing danê uwe. Eke ma dîme, ju veja demirê pird ser, uza ra çing da. Xeylê binê uwe de mend. Peyêcoy veja ser, azna kerde, ame naver. Festîval de suke jêde silxet a. Taê zof suku ra amê îta, çi rosenê. Teyna yîyê ke tever ra amê îta, yî çi nêrosenê. Sarê Tuncelîye kî kot ke ca dîyo, uza dezge no ro, yî kî çîyê rosenê. Jêde cênî kot ra ma çim. Ververê rawu de ardu mîr kenê, soj naro ser, non pozenê. Ma meraq kerd. yî ça festîval de nêhederînê? Ça na tîja onlon ver de werte araq de manenê? Çi va tu kerd werte? No toraq o. Raka ala, no çi va tu kerd werte? Toraq o, toraq. Toraq kotî ra herîna to? Dewe ra ard. Dewe ra ard. Ya. Dewe de kes esto ke mal gay kenê weyî? Tanıdığê ma estê, köylüyê ma estê. Tek tuk tey mande axirê ke ci rê ma rê rusnenê yanî. Hani. Name nî çîyo ke tu virazena, name nî çi va o name nî? Nono qat o. Nono toraqin o. Nîya jî no çik ra virasto to? O patateso ra virasto. Jede eke toraq kerd werte wenê ya kî nîne wenê? Roz bena ke en zaf patateslî wenê. Roz bena ke en zaf toraqin wenê. Tu festîval ra tepîya kî ta onc soj nana ro, nono pozena? Ya. Hata key to ta manena? Hata 12ine. Zaman zaman beno ke hata saat 1ine. Nê, nê, van, tu festîval ra tepîya kî ta onc manena? Manon. Çond roj manena ta wana? Hefte. Hefte. Hefte ra tepîya meymanê ke amey sonê, tu kendî sona çê? Heya. Ma na festîval to ra pers kerd. Festîval rind o, xiravin o, festîval de se beno, se kenê? Festîval rind o, her serre ke bibo rind o. Hem yanî Dersim halkı zaf feqîr o. Hiç olmazsa esnafê xo kalkınmış beno, însanê xo kalkınmış beno. Keşke her zaman bibo yanî, ma wazeme. Teyna cenî nê, cuamerdî kî silxetîya na çor roj de gureyênê. Ma cuamerdî dî. Verê ho de xiyar estê pêser. Lewe de owe boyna erzeno xiyarû ser. Hen keno ke xiyar bibereqîyê, rindek biosê. Ma ve xêr. Xêr bi silamet. Wazo ke tu nas bikerî, namê to çi va? Silêman o. Ap Silêman, ta se kena? Ma ta xerû rosîme, festîval esto diye xerû rosîme. Suke de nîsena ro ya kî dewe de nîsena ro? Ma nika îta nîsîme ro, suke de. Ma na xiyar tu kotî ra? Dewe ra ame. Dewe ra some ame. Dewe ra, zof dewe ra herînena? He, uza ra ame, dewe ra ame. Kes to cêno xiyaro? Ênê cênê, her kes cêno. Ma nî xiyar girse nî kotî? Ma nî xiyarê dewonê, yanî yerli nîyayê, suku qizkeçî. Dewe coka girsê. Ya. Na festîval de to xiyaro kes cêno? Cêno, her kes cêno, festîval rind o. Yanî Allah vere dayê rind bo. To her festîval de nîya xiyar rosena ya kî zof karo de bîn kena? Nîya ara sıra kar, arayîş çî son kon. Ara sıra çî nîya xiyar roseme. Ma tu na xiyaro ça kena xuwe de fetelnena ana? Nîya keme pak bi, serdin bi yanî, temiz bi. Ma tu wera tu ke rot nîne ez vaj, na tole ci ra kena? Tabi soymiz keme, tertemiz. O şekil dame ci. Yanî nîya şuna ke va bibereqîye, sar bêro bijêro. Doğrudur. Doğrudur, he. Ma na festîval to ra pers kerd. Festîval ser o se vana? Festîval rind o. Her kes şêno. Îyî ki ênê memleketê ma daha beno rind ênê. Meymanê ke na festîval rî ra ame Tuncelîye, ma meraq kerd, yî festîval ser o ma rê çi qesey kenê, şîme lewê dîne. Sarê Tuncelîye festîval ser o ma ra se vanê? Ma yî dî, dîne ra pers pers kerdî. Festîval ser o se vana? Festîval rind bî. Ma festîval 2005 de zof rindek bî, ez ta bîne. Nika jî birê honde qerebalix nêbeno. Yanî festîval her ke ame, her ke newe ame, jê virên nîyo. Organîze rind nêkenê belediye. Çinay rê? Ez rind nîzon. 2005 de zof rindek organîze kerdbî. Vijêr mesela milet uza bêzer bî, cêde qesey kenê. Cêde kerd, 2 saat, 3 saat qesey kerdêne. Gereke lawku vaze, kelamun vaze ma rê. Arada werte sanatçı lawku vaze. Ondan sonra qesey bikerê. Ma vijêr 3 saat hora qesey kerdêne uza. Milet bêzer bî ci ra bira. Rind organîze kerê. Tevera milet yeno. Zof milet ame Diyarbakır ra, Elbistan ra, vijêr zonjî de qesey kerd, tevera Ostomol ra, Fransa ra, Almanya ra. Alman kî bî, mi yîk dî. Gerek rindek organîze kerê, milet ronîso, milet ew kero, xizmete bikerê ci rê. Dayna rind beno. Nîyajnîya ke fekê çem de vîye, eke ma dîme, qesê ho zerrê ho de nêguret. Qesê daye ra gore festîval rind o, hama dime qeşik daye ra goş dime. Az festîval rind, çîyê de rind o. En azî gencê ma yurt dışı ra yenê, memleketê ma tanıştırmış kenê, domonê ma sevinmiş benê, vanê festîval rind o. Zaten na festîval bî ke en azî memleketê ma ho vîra nêkenê, zonê ma ho vîra nêkenê. Çîyê de rind o. Ama xizmete, organîzena ho rind bîyêne, daha sevinmiş bîyêne însanlar. Daha rind o. Yanî zof sevinmiş beme. Az kî yurt dışı ra yon. Nik birayê min o qesey kerd. Az kî 33 serrî yurt dışı de ne, Hollanda ra yon. Ama çîyê de rind o yanî, memleketê ho unutmuş mekerê, kulturê ho unutmuş mekerê, dînê ho unutmuş mekerê, çîyê de rind o yanî. Ma uza ra her serrêk vame şîme memleketê ho. Yanî en çîyê de rind, muzurê ma rind o, kirletmiş mekerê, ama vanê kirletmiş mekerê, heya, haylemo çöp kenê ci. Na kirletmiş mekerê, na ho na. Zor çöp erzenê ci, sono cêr. Tuncelîye de çor roj jê veyve vî. Taya cêr fekê çem de hedirîya ho anê, kay kenê, taya cor zerrê suke de. Taya kay kay kenê, taya senatkaru de veng gos danê. Şîme meydanê Qislî ke senatkaro uza lawuku vano. Hükümlü padişah çıkar cahane ya Ali, ya Ali, ya Ali. Çêverê Qislî ra nîyada ke apê de kokim hem ho de lawuku mirmirneno hem çîyê roseno. Hetê jû ra kî nat û dotê ho de nîyadano. Dey ser şîme. Qultikê ap hen ke wes boe kenê, îsu damîs nêdano. Qultik eve na boa ho silxetîye ra vanê ke, bêrê, ma yîtarîme. Kam ke na boa wese ceno, na het ser yeno. Ap qultikê ci rê keno pak, dano ra dest. Na festîval de toa roşînê? Ma tayê axir aye ke zonê wenê cênê, aye ke nêzonê ke nêcênê. Çinay ra ma tu jûye nîya, ez ken letey dan letey ke milet tom kero. Ez kî ken letey dan miletî van buro solê bumuso. Ma belka wenê, ho kenê mird perno tuton yanî. Nêda ma se kenê yanî, ez ame na meymanê ma yê ame. Mecburî ma dewe de honde meymanî guretêne. Ma honde jafetî potêne, honde mal sara virnêne. Ma rozê kî van ya şêro. Apo, na festîval de toa jêde qultik rosînê? Axir roşînê yanî, tabî milet ma bîyo sirx, miletê ma silxet o, Heq tawa pê nêkero. Na sikir bo, her taraf bîyo pir gencê ma. Ha, îşte, cao ke mesela zono weno yenê cênê wenê boyna. Na festîval de jêde rosenê, ya kî festîval ra ave ya kî tepîya kamcî waxt jêde roşînê? Na festîval de tenêna yanî fazla sonê. Nika festîval ra tepîya to onc nîne rosena henî ma? Onca rosen, ez serra dest. Ez usarî hêlige an rosen. Hêlige çik a? Hêlige tar o. Tar rosena. Kou ra anne rosen. Efendim, uza ra sonne evik anne. Son işqino an. He. Koyo Vazix ra işqino an rosen. Uza ra ez efendim, pîwere va son sungu anne. Sungê konkorî. Sungunê konkorî an rosen. Uza ra efendim sadir an rosen. Sadir milet beno bostan de nano ro loluk domateşî. Yine rosen. Ondan sonra efendim kirazo an. Kirazı ra tepîya qayso an. Ma na festîval sero çi qesey kena? Festîval ke to ra pers kerd, çut mi ra ana ra zu festîval? Valla festîval ez se kerine, gencê ma benê top ama ne edem? Huzur olmayınca ne yapak? Nika ke huzur bibo, bêle kardeşlik, dest pê vile jûnî kerê, jûnî sevmîş kerê, jûnî Eve qinamiş nêkerê, jûyînî ton nêdê, jûyînî rind vinderê. Pê de ma şêrê çok iyi bir evik o yanî. Ma verê coy aşîrî nîya de, aşîrî Hermenî da be evikî ro, Hermenî da be Tirkîya ro. Dêrsim şî, efendim, wijna ra berd Qers de, efendim, kerd yemê Ruşya, cêra ra ame. Apo, nika boa na qultuku jê qawunu nîya. Boa nîne wes a. Nê ayrı, nê wes a, boa na, nê weşî. Ferqê nîno qawunu çi wa o? Qawuna mordem daznena, efendim, asta to ra îsal kena, na qeyta mordem nêdaznena. Na wes a. Nî honde benê pîl? Ya hora honde benê girs, jêde girs nêbenê. Ma nîya de haziz maziz ke esto. Ma nîya de haziz maziz qizkek o. Miletê ma kî girs o. Tenê cêrê ma meydanê Qisî de sanatkarê de veng esto, îta çin o. Ap silxetîye axme nêbo, tenena jêde qultik biroşîyê vano, vengê ho keno berz. Silêmanê mi hênî yo. Biko mi to rê wesmo hewnê dîyo. Çera mevece zerrê mi to rê zof terseno, zof girgirîno. Dayme terse wo hewnê ma rê hênî yo. Onder koro merdîyo, Silêmanê mi hênî yo. Tersa mi qol şîyo virênîya lazê mi. Ax virênîya lazê mi biryar nîno çê. Ax Silêmano, Silêmano, vergê qeterano. Kamcî wet ro go sono, beşlû ve doso wano. Day veng ro lazê to kerdêne, seramêne cengunê Silê Şayî. Day vaz ke merdene, aşî vejîne gilê koyê Sûrîye. Hona waşîrê mi wana ro xo vînîye. Onder ginîye vera sono, Silêmanê mi sulege. Heq kene beşlîyê lazê xo dere ra ronîye, dizme bercî vilege. Dayê Heq kena sata beşlî û dizmanîya. Textike kimanî mi de serê zerra kule kerî. Ewro roza peyên a. Yîyê ke rîyê festîval ra amê îta, peyser cêrenê ra sonê. Serrena Festîvalê Munzur yê 10ine beno. Onca Tuncelîye bena silxet, onca ra û welax benê pirr. Na hefte Tuncelîye de vîme. Tuncelîye de Festîvalê Munzur de vîme. Festîvalê Munzur çor roj bî, ewro roza peyên a. Serrana Festîvalê Dişîne beno, u çax onc meyman yenê îta. Meymanê ke na serr amê îta, lete esmo sono, lete kî beste sodir vejîne ra ra sonê. Ma heftena Tuncelîye de zovî zu cao bîn ra yeme dustê sima. Hata heftena bimanê weşîye de.